Crevé avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique qui dorment sans rêver, les singes à cul nu, dévoreurs de tropiques, les araignées d'argent au nid truffé de bulles. Je ne voudrais pas crever sans savoir si la lune, sous son faux air de thune, a un côté pointu, si le soleil est froid, si les 4 saisons ne sont vraiment que 4, sans avoir essayé de porter une robe sur les grands boulevards. Je suis super haute. Sans avoir regardé dans un regard d'égout. Sans avoir mis mon zob dans des coins stos bizarres. Je voudrais pas finir sans connaître la lèpre, ou les 7 maladies qu'on attrape là-bas. Le bon ni le mauvais ne me ferait de peine si je savais que j'en aurais les traînes. Et il y a aussi tout ce que je connais, tout ce que j'apprécie, que je sais qui me plaît. Le fond vert de la mer où valsent les brindilles sur le sable ondulé, l'herbe grillée de juin, la terre qui craquelle, l'odeur des conifères, et les baisers de sel, que ceci, que cela, la belle que voilà, mon ourson, Ursula. Je voudrais pas crever avant d'avoir usé sa bouche avec ma bouche, son corps avec mes mains, le reste avec mes yeux. J'en dis pas plus, faut bien rester révérencieux. Je voudrais pas mourir sans qu'on ait inventé les roses éternelles, la journée de 2 heures, la mer à la montagne à la mer, la fin de la douleur, les journaux en couleur, tous les enfants contents. Et tant de trucs encore qui dorment dans les crânes des géniaux ingénieurs, des jardiniers joviaux, des soucieux socialistes, des urbains urbanistes et des pensifs penseurs. Tant de choses à voir et à s'entendre. Tant de temps à attendre, à chercher dans le noir. Et moi, je vois la faim qui grouille et qui s'amène, avec sa gueule moche et qui m'ouvre ses bras de grenouille bancroche. Je voudrais pas crever, non monsieur, non madame, avant d'avoir tâté le goût qui me tourmente, le goût qui est le plus fort. Je voudrais pas crever avant d'avoir goûté la saveur de la mort. Boris Vian. Paris. Où fait-il bon, même au cœur de l'orage? Où fait-il clair, même au cœur de la nuit? L'air est alcool, et le malheur, courage. Carreaux cassés, l'espoir encore lui. Et les chansons montent des murs détruits, jamais éteints, renaissant de la braise, perpétuel brûlot de la patrie, du point du jour jusqu'au Père-Lachaise. Ce doux rosier au mois d'août refleuri, gens de partout, c'est le sang de Paris. Rien n'a l'éclat de Paris dans la poudre, rien n'est si pur que son front d'insurgé. Rien n'est ni fort, ni le feu, ni la poudre, que mon Paris, défiant les dangers. Rien n'est si beau que ce Paris que j'ai. Rien ne m'a fait jamais battre le cœur. Rien ne m'a fait ainsi rire et pleurer, comme ces cris de mon peuple vainqueur. Rien n'est si grand qu'un linceul déchiré. Paris, Paris, sois même libéré. Louis Aragon, 1944. Escargots qui vont à l'enterrement. À l'enterrement d'une feuille morte, 2 escargots s'en vont. Ils ont la coquille noire, du crêpe autour des cornes. Ils s'en vont dans le soir, un très beau soir d'automne. Hélas, quand ils arrivent, c'est déjà le printemps. Les feuilles qui étaient mortes sont toutes ressuscitées. Et les 2 escargots sont très désappointés. Mais voilà le soleil. Le soleil qui leur dit « Prenez la peine de vous asseoir. Prenez un verre de bière, si le cœur vous en dit. Prenez, si ça vous plaît, l'autocar pour Paris. Il partira ce soir. Vous verrez du pays. Mais ne prenez pas le deuil. C'est moi qui vous le dis. Ça noircit le blanc de l'œil, et puis ça enlaidit. Les histoires de cercueil, c'est triste et pas joli.
reprenez vos couleurs, les couleurs de la vie. Alors, toutes les bêtes, les arbres et les plantes se mettent à chanter à tue-tête. La vraie chanson vivante, la chanson de l'été. Et tout le monde de boire, tout le monde de trinquer. C'est un très joli soir, un joli soir d'été. Et les deux escargots s'en retournent chez eux. Ils s'en vont très émus, ils s'en vont très heureux. Ils titubent un petit peu, mais là-haut dans le ciel, la lune veille sur eux. Je suis tout à fait seule maintenant. On ne mourra pas à moi. Vous ne mourrez pas, moi. Je ne vous suivrai pas, je ne vous comprends pas. Je suis un être humain. Un être humain. La situation est absolument intenable. C'est ma faute si elle est partie. J'étais tout pour elle. Qu'est-ce qu'elle va devenir? Encore quelqu'un sur la conscience. J'imagine le pire. Le pire est possible. Pauvre enfant abandonné dans cet univers de monstres. Personne ne peut m'aider à la retrouver. Personne, car il n'y a plus personne. Je ne veux pas les entendre. Je vais mettre du coton dans mes oreilles. Mais il n'y a pas d'autre solution que de les convaincre. Les convaincre? Mais de quoi? Et les mutations sont-elles réversibles? Hein? Sont-elles réversibles? Ce serait un travail d'Hercule au-dessus de toutes mes forces. D'abord, pour les convaincre, il faut leur parler. Pour leur parler, il faut que j'apprenne leur langue, ou qu'ils apprennent la mienne. Mais quelle langue est-ce que je parle? Quelle est ma langue? Est-ce du français, ça? Ce doit bien être du français. Mais qu'est-ce que du français? On peut appeler ça du français si on veut. Personne ne peut le contester. Je suis le seul à le parler. Qu'est-ce que je dis? Est-ce que je me comprends? Est-ce que je me comprends? Et si, comme me l'avait dit Daisy, et si c'est eux qui ont raison? Un homme n'est pas laid. Un homme n'est pas laid. Quelle drôle de chose. À quoi je ressemble alors? À quoi? Des photos. Qui sont-ils tous ces gens-là? Monsieur Papillon ou Daisy plutôt? Est-ce Bottard ou Dudard ou Jean? Ou moi peut-être? Oui, je me reconnais. C'est moi. C'est moi. C'est moi. Je ne suis pas beau. Je ne suis pas beau. Ce sont eux qui sont beaux. J'ai eu tort. Oh, comme je voudrais être comme eux. Je n'ai pas de cornes, hélas, que c'est laid un front plat. Il m'en faudrait une ou deux pour rehausser mes traits tombants. Ça viendra peut-être, et je n'aurai plus honte. Je pourrais aller tous les retrouver, mais ça ne pousse pas. Mes mains sont moites. Deviendront-elles rugueuses? J'ai la peau flasque. Ah, ce corps trop blanc et poilu. Comme je voudrais avoir une peau dure et cette magnifique couleur d'un vert sombre, une nudité décente, sans poils, comme la leur. Leurs chants ont du charme, une peur âpre, mais un charme certain. Si seulement je pouvais faire comme eux. Ah! Non, ça n'est pas ça. Essayons encore plus fort. Ah! Non, ça n'est pas ça, que c'est faible et comme cela manque de vigueur. Je n'arrive pas à barrir. Je hurle seulement. Ah! Les hurlements ne sont pas des barrissements. Comme j'ai mauvaise conscience, j'aurais dû les suivre à temps. Mais c'est trop tard maintenant. Hélas, je suis un monstre. Hélas, jamais je ne deviendrai rhinocéros. Jamais. Jamais. Je ne peux plus changer. Je voudrais bien, je voudrais tellement, mais je ne peux pas. Je ne peux plus me voir. J'ai trop honte. Comme je suis laid. Malheur à celui qui veut conserver son originalité. Eh bien, tant pis. Je me défendrai, comme tout le monde. Ma carabine, ma carabine. Contre tout le monde, je me défendrai. Je suis le dernier homme. Je le resterai jusqu'au bout. Je ne capitule pas. C'était Rhinocéros. L'orgue de Barbarie. Moi, je joue du piano. Disait l'un, Moi, je joue du violon. disait l'autre, Moi, de la harpe. Moi, du banjo. moi, du violoncelle, Moi, du biniou. Moi, de la flûte. et moi, de la crécelle. Et les uns et les autres parlaient. Parlaient. Parlait de ce qu'il jouait. On n'entendait pas la musique. Tout le monde parlait, Parlaient. Parlaient. et personne ne jouait. Mais dans un coin, un homme se taisait. Et de quel instrument jouez-vous donc, monsieur, qui vous taisez et qui ne dites rien? Lui demandèrent les musiciens. Moi, je joue de l'orgue de Barbarie. Et je joue du couteau aussi.
dit l'homme qui, jusqu'ici, n'avait absolument rien dit. et puis, il s'avança, le couteau à la main, Et il tua tous les musiciens. et il joua de l'orgue de Barbarie, Et sa musique était si vraie et si vivante, et si jolie, que la petite fille du maître de la maison, sortit de dessous le piano, où elle était couchée, endormie par ennui. et elle dit, Moi, je joue au cerceau, à la balle, au chasseur, je jouais à la marelle, je jouais avec un seau, je jouais avec une pelle, je jouais au papa et à la maman, je jouais à chat perché, je jouais avec mes poupées, je jouais avec une ombrelle, je jouais avec mon petit frère, avec ma petite sœur je jouais aux gendarmes. et au voleur. Mais c'est fini, fini, fini. Je veux jouer à l'assassin. Et je veux jouer de l'orgue de Barbarie. Et l'homme prit la petite fille par la main, Ils s'en allèrent dans les villes, dans les maisons, dans les jardins. et puis ils tuèrent le plus de monde possible. Après quoi, ils se marièrent. Ils eurent beaucoup d'enfants. Mais L'aîné apprit le piano, le second, le violon, le troisième la harpe, le quatrième, la crécelle. le cinquième le violoncelle. Et puis, ils se mirent à parler, parler. Parler, parler, parler. On n'entendit plus la musique. Et tout fut à recommencer. L'amour à s'offrir en partage au jour du grand voyage qu'est notre grand amour. Quand on n'a que l'amour, mon amour, toi et moi, pour qu'éclate de joie chaque heure et chaque jour. Quand on n'a que l'amour pour vivre nos promesses, sans nulle autre richesse que d'y croire toujours. Quand on n'a que l'amour pour meubler de merveilles et couvrir de soleil la laideur des faubourgs. Quand on n'a que l'amour pour habiller matins, pauvres et malandrins, de manteaux de velours. Quand on n'a que l'amour à offrir en prière pour les maux de la terre, en simple troubadour. Quand on n'a que l'amour à offrir à ceux-là dont l'unique combat est de chercher le jour. Quand on n'a que l'amour pour tracer un chemin et forcer le destin à chaque carrefour. Quand on n'a que l'amour pour parler au canon et rien qu'une chanson pour convaincre un tambour. Alors, sans avoir rien que la force d'aimer, nous aurons dans nos mains, amis, le monde entier. So, I guess this is where I tell you what I learned. My conclusion, right? Well, my conclusion is hate is baggage. Life's too short to be pissed off all the time. It's just not worth it. Derek says it's always good to end a paper with a quote. Says someone else has already said it best. So if you can't top it, steal from them and go out strong. So I picked a guy I thought you'd like. We are not enemies, but friends. We must not be enemies. Though passion may have strayed, it must not break our bonds of affection. The mystic chords of memory will swell when again touched, as there will surely be by the better angels of our nature. Extrait du film American History X de Tony Kaye. Ce n'est donc plus aux hommes que je m'adresse, c'est à toi, Dieu de tous les êtres, de tous les mondes et de tous les temps. S'il est permis à de faibles créatures perdues dans l'immensité et imperceptibles au reste de l'univers, d'oser te demander quelque chose à toi, qui as tout donné, à toi, dont les décrets sont immuables comme l'éternel, daigne regarder en pitié les erreurs attachées à notre nature. Que ces erreurs ne fassent point nos calamités. Tu ne nous as point donné un cœur pour nous haïr, ni des mains pour nous égorger. Fais que nous nous aidions mutuellement à supporter le fardeau d'une vie pénible et passagère. Que les petites différences entre les vêtements qui couvrent nos débiles corps, entre tous nos langages insuffisants,
entre tous nos usages ridicules, entre toutes nos lois imparfaites, entre toutes nos opinions insensées, entre toutes nos conditions si disproportionnées à nos yeux et si égales devant toi. Que toutes ces petites nuances qui distinguent les atomes appelés hommes ne soient pas des signaux de haine et de persécution. Que ceux qui allument des cierges en plein midi pour te célébrer supportent ceux qui se contentent de la lumière de ton soleil. Que ceux qui couvrent leur robe d'une toile blanche pour dire qu'il faut t'aimer ne détestent pas ceux qui disent la même chose sous un manteau de laine noire. Qu'il soit égal de t'adorer dans un jargon formé d'une ancienne langue ou dans un jargon plus nouveau. Que ceux dont l'habit est en rouge ou en violet, qui dominent sur une toute petite parcelle d'un tout petit tas de boue de ce monde et qui possèdent quelques petits fragments arrondis d'un certain métal, jouissent sans orgueil de ce qu'ils appellent grandeur et richesse. Et que les autres les voient sans envie, car tu sais qu'il n'y a, dans ces vanités, ni de quoi envier, ni de quoi s'enorgueillir. L'organisation t'avait commandé de tuer le grand-duc. C'est vrai, mais elle ne m'avait pas demandé d'assassiner des enfants. Yannick a raison. Ceci n'était pas prévu. Il devait t'obéir. Je suis le responsable. Il fallait que tout fût prévu et que personne ne pût hésiter sur ce qu'il y avait à faire. Il faut seulement décider si nous laissons échapper définitivement cette occasion ou si nous ordonnons à Yannick d'attendre la sortie du théâtre. Dora. J'aurais reculé, comme Yannick. Puis-je conseiller aux autres ce que moi-même je ne pourrais pas faire? Est-ce que vous vous rendez compte de ce que signifie cette décision? 2 mois de filature, de terribles dangers courus et évités, 2 mois perdus à jamais? Égor, arrêté pour rien? Rykov, pendu pour rien? Et il faudrait recommencer? Encore de longues semaines de veillées de ruse, de tensions incessantes, avant de retrouver l'occasion propice. Êtes-vous fou? Dans 2 jours, le grand-duc retournera au théâtre. Tu le sais bien. 2 jours où nous risquons d'être pris. Tu l'as dit toi-même. Je pars. Attends, pourrais-tu, toi, Stéphane, les yeux ouverts, tirer à bout portant sur un enfant? Je le pourrais, si l'organisation me le commandait. Pourquoi fermes-tu les yeux? Moi, j'ai fermé les yeux? Oui, Alors, c'était pour mieux imaginer la scène, répondre en connaissance de cause. ouvre les yeux et comprends que l'organisation perdrait ses pouvoirs et son influence si elle tolérait un seul moment que des enfants fussent broyés sous nos bombes. Je n'ai pas assez de cœur pour ces niaiseries. Quand nous nous déciderons à oublier les enfants, ce jour-là, nous serons les maîtres du monde et la révolution triomphera. Ce jour-là, la révolution sera haïe de l'humanité entière. Qu'importe si nous l'aimons assez fort pour l'imposer à l'humanité entière et la sauver d'elle-même et de son esclavage. Et si l'humanité entière rejette la révolution? Et si le peuple entier pour qui tu luttes refuse que ses enfants soient tués? Faudra-t-il le frapper aussi? Oui, s'il le faut. Et jusqu'à ce qu'ils comprennent. Moi aussi, j'aime le peuple. L'amour n'a pas ce visage. Qui le dit? Moi, Dora. Tu es une femme, et tu as une idée malheureuse de l'amour. Mais j'ai une idée juste de ce que est la honte. J'ai eu honte de moi-même. Une seule fois, et par la faute des autres. Quand on m'a donné le fouet. Car on m'a donné le fouet. Le fouet. Savez-vous ce qu'il est? Vera était près de moi, et elle s'est suicidée par protestation. Moi, j'ai vécu. De quoi aurais-je honte maintenant? Stéphane, tout le monde ici t'aime et te respecte. Mais quelles que soient tes raisons, je ne puis te laisser dire que tout est permis. Des centaines de nos frères sont morts pour qu'on sache que tout n'est pas permis. Rien n'est défendu de ce qui peut servir notre cause. Stéphane, nous oublierons ce que tu viens de dire en considération de ce que tu as fait pour nous et avec nous. Souviens-toi seulement de ceci. Il s'agit de savoir si tout à l'heure, nous lancerons des bombes contre ces 2 enfants. Des enfants! Vous n'avez que ce mot à la bouche. Ne comprenez-vous donc rien? Parce que Yannick n'a pas tué ces 2-là. Des milliers d'enfants russes mourront de faim pendant des années encore. Avez-vous vu des enfants mourir de faim? Moi, oui. Et la mort par la bombe est un enchantement à côté de cette mort-là. Mais Yannick ne les a pas vus. Il n'a vu que les 2 chiens savants du grand-duc. N'êtes-vous donc pas des hommes? Vivez-vous donc dans le seul instant? Alors, choisissez la charité et guérissez seulement le mal de chaque jour, non la révolution qui veut guérir tous les maux, présents et à venir. Yannick accepte de tuer le grand-duc puisque sa mort peut avancer le temps où les enfants russes ne mourront plus de faim. Cela déjà n'est pas facile. Mais la mort des neveux du grand-duc n'empêchera aucun enfant de mourir de faim. Même dans la destruction, il y a un ordre, il y a des limites. Il n'y a pas de limite. La vérité, c'est que vous ne croyez pas à la révolution.
Vous n'y croyez pas. Si vous y croyiez totalement, complètement, si vous étiez sûr que par nos sacrifices et nos victoires, nous arriverons à bâtir une Russie libérée du despotisme, une terre de liberté qui finira par recouvrir le monde entier, si vous ne doutiez pas qu'alors, l'homme, libéré de ses maîtres et de ses préjugés, lèvera vers le ciel la face des vrais dieux, que pèserait la mort de 2 enfants. Vous reconnaîtriez tous les droits, tous. Vous m'entendez? Si cette mort vous arrête, c'est que vous n'êtes pas sûr d'être dans votre droit. Vous ne croyez pas à la révolution. Stéphane, j'ai honte de moi. Et pourtant, je ne te laisserai pas continuer. J'ai accepté de tuer pour renverser le despotisme. Mais derrière ce que tu dis, je vois s'annoncer un despotisme qui, s'il s'installe jamais, fera de moi un assassin alors que j'essaie d'être un justicier. Qu'importe que tu ne sois pas un justicier, si justice est faite, même par les assassins. Toi et moi ne sommes rien. Nous sommes quelque chose et tu le sais bien, puisque c'est au nom de ton orgueil que tu parles encore aujourd'hui. Mon orgueil ne regarde que moi, mais l'orgueil des hommes, leur révolte, l'injustice où ils vivent. Cela, c'est notre affaire à tous. Les hommes ne vivent pas que de justice. Quand on leur vole le pain, de quoi vivrait-il sinon de justice? De justice et d'innocence. Innocence. Je la connais peut-être, mais j'ai choisi de l'ignorer et de la faire ignorer à des milliers d'hommes pour qu'elle prenne un jour un sens plus grand. Il faut être bien sûr que ce jour arrive pour nier tout ce qui fait qu'un homme consente à vivre. J'en suis sûr. Tu ne peux pas l'être. Pour savoir qui de toi ou de moi a raison, il faudra peut-être le sacrifice de 3 générations, plusieurs guerres, de terribles révolutions. Quand cette pluie de sang aura séché sur la terre, toi et moi serons mêlés depuis longtemps à la poussière. D'autres viendront alors, et je les salue comme mes frères. D'autres, oui, mais moi j'aime ceux qui vivent aujourd'hui sur la même terre que moi, et c'est eux que je salue. C'est pour eux que je lutte et que je consens à mourir. Et pour une cité lointaine dont je ne suis pas sûre, je n'irai pas frapper le visage de mes frères. Je n'irai pas ajouter à l'injustice vivante pour une justice morte. Frères, je veux vous parler franchement et vous dire au moins ceci que pourrait dire le plus simple de nos paysans. Tuer des enfants est contraire à l'honneur. Et si un jour, moi vivant, la révolution devait se séparer de l'honneur, je m'en détournerai. Si vous le décidez, j'irai tout à l'heure à la sortie du théâtre, mais je me jetterai sous les sous-chevaux. L'honneur est un luxe réservé à ceux qui ont des calèches. Non, il est la dernière richesse du pauvre. Tu le sais bien, et tu sais aussi qu'il y a un honneur dans la révolution. C'est celui pour lequel nous acceptons de mourir. Albert Camus, Lévis. J'accuse la misère, et je traîne à la barre cet aveugle, ce sourd, ce bandit, ce barbare. Le passé. Je dénonce, ô royauté, chaos. Tes vieilles lois où sont sortis les dieux fléaux. Elles pèsent sur nous, dans le siècle où nous sommes, du poids de l'ignorance effrayante des hommes. Elles nous changent tous en frères ennemis. Elles seules ont fait le mal. Elles ont mis la torche inepte aux mains des souffrances implacables. Elles forgent les nœuds d'airain, les affreux câbles, les dogmes, les erreurs, dont on veut tout lier, rapetissent l'école et ferment l'atelier. Livrent le faible au fort, refusent l'âme aux femmes, sont imbéciles, sont féroces, sont infâmes. Je dénonce les faux pontifes, les faux dieux, ceux qui n'ont pas d'amour et ceux qui n'ont pas Dieu. Non, je n'accuse rien du présent, ni personne. Non, le cri que je pousse et le glas que je sonne, c'est contre le passé. Fantôme encore debout, dans les lois, dans les mœurs, dans les haines, dans tout. J'accuse, ô nos aïeux, car l'heure est solennelle, votre société, la vieille criminelle. La scélérate a fait tout ce que nous voyons. C'est elle qui, sur l'âme et sur tous les rayons, et sur tous les essors, posa ses mains immondes. Elle qui, l'un par l'autre, éclipsa les deux mondes. La raison par la foi par la raison. Elle qui mit au haut des lois une prison. Elle qui, fourvoyant les hommes, même en France, créa la cécité, qu'on appelle ignorance. Leur ferma la science et, marâtre pour eux, laissant noirs les esprits, fit les cœurs ténébreux. Je l'accuse et je veux qu'elle soit condamnée. Elle vient d'enfanter cette effroyable année. Paris incendié, Victor Hugo, 1861.
T'en fais pas, mon petit loup. C'est la vie. Ne pleure pas. Tu oublieras, mon petit loup. Ne pleure pas. Je t'emmènerai sécher tes larmes au vent des 4 points cardinaux. Respirer la violette à Parme et les épices à Colombo. On verra le fleuve Amazone et la vallée des orchidées. Et les ventres et les enfants qui se savonnent le ventre avec des fleurs coupées. T'en fais pas, mon petit loup. C'est la vie. Ne pleure pas. Tu oublieras, mon petit loup. Ne pleure pas. Allons voir la terre d'Abraham. C'est encore plus beau qu'on le dit. Il y a des Van Gogh à Amsterdam qui ressemblent à des incendies. On goûtera les harengs crus et on boira du vin de Moselle. Je te raconterai le succès que j'ai eu un jour en jouant au Sganarelle. T'en fais pas, mon petit loup. C'est la vie. Ne pleure pas. Tu oublieras, mon petit loup. Ne pleure pas. Je t'emmènerai voir Liverpool et ses guirlandes de haddock. Et des pays où il y a des poules qui chantent aussi haut que les coqs. Tous les livres les plus beaux, de Colette et de Marcel Aimé. Ceux de Rabelais ou de Léoto, je suis sûre que tu vas les aimer. T'en fais pas, mon petit loup. C'est la vie. Ne pleure pas. Tu oublieras, mon petit loup. Ne pleure pas. Je t'apprendrai à Jamaïque la pêche de nuit au lamparo. Et je t'emmènerai faire un pique-nique en haut du Kilimandjaro. Et tu grimperas sur mon dos pour voir le plafond de la Sixtine. On sera fasciné au Prado par les Goya ou les Ménines. T'en fais pas, mon petit loup. C'est la vie. Ne pleure pas. Tu oublieras, mon petit loup. Ne pleure pas. Connais-tu en quadriphonie le dernier tube de Mahler? Et les planteurs de Virginie qui ne savent même pas qu'il y a un hiver? On en a des choses à voir. Jusqu'à la Louisiane, en fait. Où il y a des types qui ont tous les soirs du désespoir plein la trompette. T'en fais pas, mon petit loup. C'est la vie. Ne pleure pas. Tu oublieras, mon petit loup. Ne pleure pas. T'en fais pas, mon petit loup. C'est la vie. Ne pleure pas. Oublie-les petits cons qui t'ont fait ça. T'en fais pas, mon petit loup. C'est la vie. Ne pleure pas. Je t'en supplie, mon petit loup. Ne pleure pas. Pierre Perret. Désolée, mais je ne veux pas être empereur. Ce n'est pas mon affaire. Je ne veux ni conquérir, ni diriger personne. Je voudrais aider tout le monde dans la mesure du possible. Juifs, chrétiens, païens, blancs et noirs. Nous voudrions tous nous aider si nous le pouvions. Les humains sont ainsi faits. Nous voulons donner le bonheur à notre prochain, pas lui donner le malheur. Nous ne voulons ni haïr, ni humilier personne. Chacun de nous a sa place, et notre terre est bien assez riche. Elle peut nourrir tous les êtres humains. Nous pouvons tous avoir une vie belle et libre, mais nous l'avons oubliée. L'envie a empoisonné l'esprit des hommes, a barricadé le monde avec la haine, nous a fait sombrer dans les misères et les effusions de sang. Nous avons développé la vitesse pour nous enfermer en nous-mêmes. Les machines qui nous apportent l'abondance nous laissent dans l'insatisfaction. Notre savoir nous a fait devenir cyniques. Nous sommes inhumains à force d'intelligence. Nous ne ressentons pas assez et nous pensons beaucoup trop. Nous sommes trop mécanisés et nous manquons d'humanité. Nous sommes trop cultivés et nous manquons de tendresse et de gentillesse. Sans ces qualités humaines, la vie n'est plus que violence et tout est perdu. En ce moment même, ma voix atteint des millions de gens à travers le monde, des millions d'hommes, de femmes, d'enfants désespérés, victimes d'un système qui torture les faibles et emprisonne des innocents. Je dis à tous ceux qui m'entendent, ne désespérez pas. Le malheur qui est sur nous n'est que le produit éphémère de l'habilité, de l'amertume de ceux qui ont peur des progrès qu'accomplit l'humanité. Mais la haine finira par disparaître, et les dictateurs mourront, et le pouvoir qu'ils avaient pris au peuple va retourner au peuple. Et tant que des hommes mourront pour elle, la liberté ne pourra pas périr. Soldats, ne vous donnez pas assez brutes à une minorité qui vous méprise et qui fait de vous des esclaves, en régiment toute votre vie et qui vous dit tout ce qu'il faut faire
et ce qu'il faut penser, qui vous dirige, vous manœuvre, se sert de vous comme chair à canon et qui vous traite comme du bétail. Ne donnez pas votre vie à ces êtres inhumains, ces hommes-machines, avec des machines à la place de la tête et une machine dans le cœur. Vous n'êtes pas des machines, vous n'êtes pas des esclaves. Vous êtes des hommes avec tout l'amour du monde dans le cœur. Soldats, ne vous battez pas pour l'esclavage, mais pour la liberté. Il est écrit dans l'Évangile selon saint Luc, le royaume de Dieu est dans l'être humain. Pas dans un seul humain, ni dans un groupe humain, mais dans tous les humains, mais en vous le peuple qui avait le pouvoir de créer des machines, le pouvoir de créer le bonheur. Vous, le peuple, vous avez le pouvoir de rendre la vie belle et libre, le pouvoir de faire de cette vie une merveilleuse aventure. Il faut nous battre pour libérer le monde, pour renverser les frontières et les barrières raciales, pour en finir avec l'avidité, avec la haine et l'intolérance. Il faut nous battre pour construire un monde de raison, un monde où la science et le progrès mèneront tous les hommes vers le bonheur. Soldats, au nom de la démocratie, unissons-nous tous.